Ebet, qartana, maña suvuq degil. Qasevetlenme, qartana, men sıcaq urbanı kiydim. Yahşı, Ayşege senden selâm aytırım. O, Ayşe, meraba. Meraba, Ruşen. Qartanañ saña selâm aytı. Qartanañ sağ olsun, menden de oña selâm ayt. Soñ, keteyikmi? Bizge tez olmaq kerek. A, ne sen öyle aşıqasıñ, Ayşe? Ne içün bizge tez olmaq kerek? Hoçu poznakomit tebâ s interesnımi lüdmi. Seni meraqlı insanlarnen tanış etmek isteyim. O, poluçaysa sürpriz. A ya lüblü sürprizı. Kstati, kak sürpriz po-krımskotatarski? Tak i budet, sürpriz. Men sürprizlerni sevem. Yahşı, keteyik. Sizni körgen bay olsun, rad vas vidit, moi druzya. Pust Ayşe i Ruşen poka begut na vstreçu s interesnymi lüdmi, a mı tem vremenem proverim domaşneye zadaniye. Ono bylo netraditsionno korotkim, no ne prostım. Pervoye zadaniye, birinci vazife. Napişite dannıye slova i slovosoçetaniya latinitsey. Urba, tükkân, yımırta, qaşıq, davet etmek, çalışmaq, eyecanlanmaq, cami, selâm aleyküm, seniñ, raatsız olmaq, qarğa, aqquş, onıñ, çevirmek, qoy, köy, penir, şekerli. Для тех, кто сделал ошибки, повторим правила чтения и письма крымско-татарского языка на латинской графике. И остановимся, конечно же, на специфических буквах и звуках, ведь остальные знаки латинского алфавита вам знакомы. Итак, звук «дж» в крымско-татарском языке обозначается вот так. К примеру, «джами» – мечеть, «эйджанланмак» – волноваться. Звук «ч» передается вот таким знаком. К примеру, «чалышмак» – работать, «чеврмек» – поворачивать. Звук «ш» латинской графикой обозначается вот так. К примеру, «шака» – шутка, «щенленмек» – веселиться. Звук «г» латиницей обозначается вот так. К примеру, «карга» – ворона, «гурур» – гордость. «К» передается этой буквой. Посмотрите на слова «аккуш» – лебедь, «олмак» – быть. Звук «н» в латинской графике обозначается вот так. «Сенің» – твой, «аңламақ» – понимать. И краткое передается этой буквой. Кой – село, ойнамақ – играть. Наконец, давайте вспомним о двух специфических гласных звуках «э» и «ю». Их нельзя путать со звуками «о», «у», они произносятся мягче. К примеру, «өрнек» – узор, «күз» – осень. Selâm aleyküm, Nadir ağa! Selâm aleyküm! O, aleyküm selâm! Kel tanış olayıq, menim adım Nadir. Pek memnünim, menim adım Ruşen. Nasılsıñız? Allağa şükür, yahşıdırım. Ayşe meni senden imtian almaq içün davet etti. A dlâ çego tı pozvala Nadir ağa? Provesti s toboy ekzamen. Buyur, buyur. Ekzamen, znaçit, da? Şu. İmtian, ekzamen, imtian almaq, ekzaminovat. Afu etiñiz, Nadir ağa, men daa ana tilinde yahşı laf etmeyim. A s toboy ya potom pogovorю, preduprejdat nado. A çego tı ispugalsâ? Neden qorqtıñ? Tı je sam mne nedavno govoril, men ğalebe qazanacağım, men ğalebe qazanacağım. Men bunı sport aqqında aytqan edim. Yahşı, yahşı. Sport aqta laf eteyik. Meselâ, sen angi sport çeşitlerini begenesiñ? Men futbol, boks, yengil atletikanı begenem. Amma Ayşe, menimce, aslı da sportnı begenmey. Açuvlandırma meni, Ruşen. Odin raz vıigral v bouling i srazu je zagordilsâ. Ayşe, men sennen gururlanam. Raat ol, uspokoysâ. Balalar, baqam körem siz vaqıtnı pek şeñ keçiresiz, maşşalla. Lâkin maña endi çapmaq kerek. Ruşen bey, dostum, tanışqanımızdan memnunım. Men de pek memnunım, Nadir ağa. Sağlıqnen barıñız. Körüşkence, balalar. Sağlıqnen barıñız. Tak, Ayşe, a kak po-krımskotatarski budet sovest? Sovest, namus. Ayşe, sen namussız qızsıñ. Ruşen, Ayşege açuvlanma, onı da añlamaq mümkün. Ruşen, ne zlis na Ayşe. Ее тоже можно понять. Должна же она убедиться в том, что ты не только с ней, но и с другими людьми уже можешь говорить на родном языке, применяя те знания, которые она помогла тебе усвоить. А теперь взбодрись, тебя ждут новые встречи. Sağ ol. Alla razı olsun. Ayşe, meraba! Selâm Nasılsıñ? aleyküm, Sevile hanım. Çoqtan seni körmedim. Ğaliba men seniñ dostuñı da bilem. Adıñ Ruşenmi? Ebet, menim adım Ruşen. Ğaliba, men de sizni bir yerde körgen edim. Ebet, körgensiñ. Sevilâ hanım belli jurnalist. Sevilâ hanım, siz de menden imtian alacaqsıñız, vı toje budete menya ekzamenovat? Qarşı olmasañ, yesli tı ne protiv, sen qaysı sebze, meyva ve aşayt mallarınıñ adlarını bilesiñ? Kel, meyvalardan başlayıq. Sen olarnıñ adlarını ayt ve latin urufatında yaz. Bu qıyın degil. Alma, yabloko, armut, gruşa, vişne, vişnâ, kiraz, çereşnâ, cilek, klubnika, ahudut, malina, yüzüm, vinograd. Sebzelerni de Ruşen pek yahşı bile. Ayt, Ruşen. Qırmızı pomidor, krasnıy pomidor, yeşil hıyar, zelönıy ogurets, sarı soğan, joltıy luk, qırmızı, yeşil ve sarı biber, krasnıy, zelönıy, joltıy perets, mor patilcan, fioletovıy baklajan, qırmızı çükündir, krasnaya svökla, yeşil kapısta, zelönaya kapusta, qaverenki qartop, koriçnevıy kartofel. Ayttım da sizge, o sebzelerni pek yahşı bile. Şimdi baqarmız. Ruşen, botqanı pişirmek içün bizge ne kerek? Ты забыл? Каша, botqa. A, toçno. Kaşu mojno prigotovit iz takih krup, Krupa, kürpe. Cılap, tüy, boğday, qara boğday, irmik, mısırboğday. Aydı, kürpelerniñ adlarını sen bilesiñ, lâkin botqanı pişirmek içün bizge tek kürpe kerekmey. Doğru, Sevilâ hanum, daa suv ya da süt, yağ, tuz ve şeker qoymaq kerek. Maşşalla, Ruşen, ya sen nasıl yemeklerni sevesiñ? Men yantıq, pilâv ve yufahaş pek sevem. Aydı, men siznen qonuşqanıma pek memnünim, amma menim işim pek çoq. Çoq sağ oluñız, Sevilâ hanım. Çoq sağ oluñız. Ümüt etem, daa körüşirmiz. Рушен, теперь моя очередь проверить твои знания. Образуй прилагательные от слов şaqa, küneş, eyecan, tuz, süt, ev, kümüş. Я знаю, что ты сейчас скажешь. Это совсем не трудно. Bu qıyın degil. Но обрати внимание и вспомни тему прилагательные. Тимур oca совсем не случайно дал тебе именно этот набор слов. Айше, не подсказывай. Я не подсказываю, Тимур oca. Я просто прошу Рушена быть внимательным. Sağ ol, Айше, ты настоящий друг. Ну что, я готов, Тимур oca. Şaqa, şutka, şaqalı, şutoçnıy, küneş, solntse, küneşli, solneçnıy, eyecan, volneniye, eyecanlı, volnitelnıy, tuz, sol, tuzlu, solönıy, süt, moloko, sütlü, moloçnıy, ev, dom, evdeki, domaşniy, kümüş, serebro, serebrânıy. Maşalla, Рушен. А теперь задание посложнее. Проспрягай в прошедшем, настоящем и будущем времени глаголы rica etmek, yazmaq. Мы так много говорили о глаголах, что я надеюсь, не наделаю ошибок. Так, rica etmek – просить, yazmaq – писать. Основная глагольная форма, второе лицо в повелительном наклонении. Rica et – проси, yaz – пиши. Прошедшее время. Men rica ettim, yazdım. Biz rica ettik, yazdıq. Sen rica ettiñ, yazdıñ. Siz rica ettiñiz, yazdıñız. O rica etti, yazdı. Olar rica ettiler, yazdılar. Настоящее время. Men rica etem, yazam. Biz rica etemiz, yazamız. Sen rica etesiñ, yazasıñ. Siz rica etesiñiz, yazasıñız. O rica ete, yaza. Olar rica eteler, yazalar. Будущее время. Men rica etecegim, yazacağım. Biz rica etecekmiz, yazacaqmız. Sen rica eteceksiñ, yazacaqsıñ. Siz rica eteceksiñiz, yazacaqsıñız. O rica etecek, yazacaq. Olar rica etecekler, yazacaqlar. Фух, я думала, ты не справишься. Кстати, вспомни, думать, размышлять, tüşünmek, fikir etmek. Fikir etmek, bu faydalı iş, Ayşe. Но после твоей сомнительной похвалы я ожидаю какого-то подвоха. Нет, не подвох. Просто для полноты картины я хочу убедиться, что ты все еще помнишь наклонение глаголов. Переведи. Нужно попросить, нужно написать. Rica etmeli, yazmaq kerek. Заодно преобразуй их деепричастие. Rica etip, yazıp. Угу. Переведи дальше. Если ты спросишь, то он ответит. Men sorasam, o cevap berir. O, eski tanışlarım, körüşkenimiz ne de yahşı oldı. Selâm aleyküm, Suleyman ağa! Çoqtan sizni körmedik. Sizni körgen bey olsun, Suleyman ağa! Sağ olun. Ya siz mında ne yapasıñız? Ayşe, a kak будет по-крымско-татарски мучить? Зачем тебе это? Ayşe, sen unutmadıñ, men ana tilini ögrenem. Muçit, çekiştirmek. Ah, Ayşe, meni mında çekiştire Suleyman ağa. O aytqanını diñleymiñiz. Biz mında oturıp çay içemiz. O, mümkün olsa, men de siznen beraber çay içeyim. Elbette, buyurıñız. Sağ oluñ. Sağ ol, Ruşen. Alla razı olsun. Soñ, Ruşen, işleriñ nasıl? Endi sen qırımtatar sözlerini çoq biledirsiñ. Pek çoq degil, amma laf etmege tırışam. Ve doğru yapasıñ. Laf etmeseñ, başında iç bir şey qalmaz. Baş degen sözni bilesiñmi? Ebet, insan vucudınıñ başqa qısımlarını da bilem. Bet, mañlay, ağız, qulaqlar, közler, ayaqlar, qursaq, bel. Yeter, yeter, añlaşıldı. Aytçı maña, Ruşen, seniñ babañnıñ doğmuş oğlan ya da qız qardaşları saña kim olalar? Ala ve emce olalar. Anamnıñ qız qardaşım ve oğlan qardaşım maña tize ve dayı olalar. Ya seniñ doğmuş qız ya da oğlan qardaşlarıñ barmı? Eki doğmuş qardaşım bar. Oğlan qardaşımnıñ adı Timur, qız qardaşımnıñ adı Emiliya. Afu etiñiz, amma men de soramaq isteyim. Ruşen, sen qaç yaşındasıñ? Skolko tebe let? 20 yaşındam. Men 2002 senesi doğdım. Maşalla, sayılarnı da bilesiñ. Timur, bu oğlannı pek yahşı ögrettiñ. Sağ ol, Suleyman, amma maña Ayşe de çoq yardım etti, Ruşen de areket etti. Конечно, успехи Рушена могли быть и лучше. Ему еще много нужно работать над произношением, читать тексты, смотреть фильмы на крымско-татарском языке и, встретив в них незнакомые слова, искать и находить их в словарях. Но зная основные грамматические правила и освоив довольно обширный словарный запас, теперь он может двигаться дальше самостоятельно. Это и ваш путь, дорогие друзья. Смотрите и пересматривайте наше видео. Для вас мы подготовили и выпустили 40 уроков, и я рад был все это время быть рядом с вами. Ana tilinde laf etmek kerek. Eminim, siz bu sözlerni añladıñız. Körüşkence. Körüşkence, Timur oca. Siz maña çoq şeylerni ögrettiñiz. И мне жаль прощаться с Тимуром oca. Ayşe, скажи это по-крымско-татарски. Eşittiñmi, Timur oca saña ne ayttı? Ana tilinde laf etmek kerek. Sen onı maña aytasıñmı? Boşboğaz ve lafazan! Mız-mız, şaqa añlamağan qız. Ладно, а помнишь, я никак не мог выговорить слово «Eyecanlanmaq»? Да-да-да-да-да. А помнишь, как ты хотел назвать своего друга собачий нос, а потом сказать, что it burun – это шиповник? А помнишь, я еще перепутал слова «saymaq» и «saylamaq», считать и выбирать, и твоя бабушка подумала, что я выбрал себе всю ее коллекцию джезве. Точно! Было очень весело. Derslerimiz pek şeñ keçti. Amma sağlıqlaşmaq vaqıt keldi. Sağlıqnen qalıñız, dostlarım. Мы с вами еще где-то обязательно встретимся и поговорим. Qırımtatarca laf eterik.